الحمد لله وكفى. الصلاة والسلام على سيدنا النبي المصطفى. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког кханалерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай Дала. Кху чохь вай гулдарх терра кханалерчу къематдийнахь Фирдовс ялсамани чохь АллахӀ Дала вовшах тохийла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай хӀокху жайни тӀехь тӀекхаьчна долуш долу, рогӀехь долуш долу доӀа, пайхамар суннатехь долуш дерг, хӀокху жайни тӀехь-м 55-гӀа ду иза, делахь суннат тӀера доӀанашах шолгӀаниг бен дац хӀара. ХӀара жима деха доӀа ду. ХӀокху доӀанехь пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: اللهم إني أعوذ بك من فتنة النار وعذاب النار، وفتنة القبر وعذاب القبر، وشر فتنة الغنى، وشر فتنة الفقر. اللهم إني أعوذ بك من شر فتنة المسيح الدجال. اللهم اغسل قلبي بماء الثلج والبرد، ونق قلبي من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس، وباعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم إني أعوذ بك من الكسل والمأثم والمغرم. Деха доӀа ду хӀара. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаза тӀехь деш хилла доӀа ду хӀара, пайхамар шех ларвелла долуш долу хӀумаш ду хӀорш. Вай хӀокху хӀумашах ларде аьлла, АллахӀ Деле деха дезаш, пайхамарегара масал оьцуш доӀа ду-кх. ХӀун ду пайхамар ларвелларг, вайга стенах ларло боху цо аьлча: اللهم إني أعوذ بك من فتنة النار وعذاب النار. Ай, жоьжахатин фитнаххий, кош, жоьжахатин Ӏазапаххий, кош фитнаххий, кош Ӏазапаххий, бахаме долуш долу гӀо агӀо, цуьнан гӀо агӀонаххий, къеле гӀо агӀонаххий. Ай, хӀокхахь шарри аьлла, цо и къайд яр, и юкъара, и къастдар хӀун бахьана ду аьлча, гӀо аьлла дош даладара, бахамеххий, къеллеххий шен дика хуьлу, шен гӀо хуьлу. ГӀо маца хуьлу, дика маца хуьлу, иза вай хӀокху шархьехь билгалдоккхур ду вайна хан тоахь. اللهم إني أعوذ بك من شر فتنة المسيح الدجال. Масихьуд-Даджал кханалерчу къематдийнан яккхий билгалонашах цхьа билгало ю иза, Даджала, иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа а пайхамар ца веана цуьнан фитнах и лардеш бен шен къам. Массо а пайхамара иза Даджалан фитнах ларло олуш хилла, делахь вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу пайхамар ца аьлла долуш долу цуьнан сифаташ билгалдаьккхина вайна, иза вай шархьехь дуьйцур ду. اللهم اغسل قلبي, сан дог цӀанде ахь, боху цо, بالثلج والبرد. Сальж ло ду, барад ша бу. И хӀунда аьлла, иза вай дуьйцур ду, цхьаъ аьлча аш дацара, шиъ хӀунда аьлла аьлла. ونق قلبي, юха сан дог цӀанде ахь массо а къиношах, массо а Дела реза воцуш долуш долу хӀуманах, кӀай бедар моданах цӀарех тера аьлла. Именно и кӀай бедар алар бахьана хӀун ду, иза шархьехь вай билгалдоккху: وباعد بيني وبين خطاياي. Суна сан къиношна, со и къиношна гена ваккха ахь бохург ду. باعد бохуш долуш долу дош а, أبعد аьллахьара кхачам бара, делахь باعد мубалагӀатан ду. МубалагӀат бохург гуттар а гена ваккха бохург ду-кх иза. Цхьа жима гена ваьккхина ца Ӏаш, гуттар а гена ваккха ахь ша боху цо къиношна. كما باعدت بين المشرق والمغرب. Ай, машрикъ, малхбале, малхбузе юкъахь йолуш йолу меттиг санна, иштта и къиношна суна юкъа йоккха меттиг йита бохург ду иза. И машрикъ, магъриб, масалан, даладар бахьана хӀун ду аьлча, машрикъи, магърибби цкъа цхьаьнакхетар йолуш яц уьш. Цу кеппара и къиношна гена ваккхий, цкъа и къиношна Улле ма вига ахьа ша бохург ду иза. اللهم إني أعوذ بك من الكسل, касал мало ю, Дала лардойла вай иза малонах а, والمأثم, маъсам хьо къиношка вуьгур волуш долу хӀума ду иза, والمغرم декхар ду, АллахӀ Дала иза массо а хӀуманах лардойла вай. ХӀокху хӀуманашха пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Деле ша ларве аьлла доьхуш хилла, ламаза тӀехь доьхуш хилла, дукха а доьхуш хилла цо иза. Уггар хьалха фитнат бохург хӀун ду? Фитнат вай хӀокху жайни тӀехь доӀанашкахь и дош ма масуьттаза деана, вай цӀа хьеха а дина иза, делахь фитнат бохург хьо зуьйш хилар ду, зер ду иза. Доцца вай аьлча, الاختبار والامتحان, зер ду-кх иза. المسيح الدجال, Даджал бохург фаӀӀал вазн ю иза, иза мубалагъатан, أي كثير الكذب бохург ду. Дукха, чӀогӀа дукха, даимана пуьчаш буьтуш верг ву-кх, даим харц луьйш верг ву иза. Ша ад-даджал бохург тагӀтӀият ю, цхьа хӀуманна хьулдар ду, къовлар ду. Ая, хӀун ду цо хьулдеш дерг, къайладоккхуш дерг аьлча, يغطي الحق بباطله, харцонца бакъо хьулйо цо. Ал-Масихь алара, Масихьуд-Даджал алара, أي ممسوح إحدى عينيه, цхьа бӀаьрг хьаькх дӀабаьккхина хир болуш бу цуьнан. АӀвар ву-кх иза, цхьа бӀаьрг боцуш ву-кх иза. АллахӀ Дала лардойла вай. المأثم هو الوقوع في الإثم элира вай, ад-данас бохург иза мода ю, васах ю иза. Ал-магърам иза декхар ду, баӀид бохург вай иза цуьнан маьӀна даьккхира вай. ХӀинца шархьехь, ай хӀокху хьадисан кхетам вайна маьӀна доккхуш, цуьнан кхетам хьалуш боху кхо: هذه الاستعاذات التي كان يستعيذ بها النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ларлуш хилла, ламаз тӀехь ша ларве аьлла доьхуш хилла долуш долу хӀумнаш ду хӀорш. هي من أهم الاستعاذات, коьрта хӀумнашах ду хӀорш, даимана вай деха дезаш. وفيها, ай хӀокху доӀангахь ду вайна, الاستعاذة من أخطر الشرور والأمور في الدين والدنيا والآخرة. Дуьненахьий, динехьий, эхартана хьо ларвала везаш долуш долу коьрта хӀумнаш хьахийна хӀокхахь. وكان يأمر بها, вайга деха олуш хилла цо иза, كما جاء عن ابن عباس, Ибн Ӏаббаса ма-аллара, رضي الله عنهما، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элча ма вара хьуна, боху цо, كان يعلمهم هذا الدعاء, хӀара доӀа Ӏамадора цо асхьабашна, كما يعلمهم سورة من القرآن, Къуръан тӀера сурат Ӏамош санна. Къуръан тӀера сурат Ӏамо коьрта хиларх терра, и Ӏамадар коьрта ду бохург ду иза. كما يعلمهم سورة من القرآن бохург, боху кхо, دلالة ظاهرة على أهمية هذه الاستعاذات. Билггал далил ду вайна, хӀара хӀумнашха вай лардала дезаш хиларри, вай лардала дезаш долуш долу хӀумнашах коьртаниг хиларри. وأنه ينبغي الاعتناء بها والعناية الكبرى في الإكثار والعمل بما دلت عليه. Ай, дукха деха деза боху цо. اللهم إني أعوذ بك من فتنة النار аларх, ай, жоьжахатин фитнах ларве боху, ай, الفتنة التي تؤدي إلى دخول النار бохург ду. Хьо жоьжахати тӀе вуьгур волуш долу хӀуманах ларве бохург ду иза. Ай, хьо жоьжахати тӀе вуьгур долуш долу хӀуманах, цхьа хӀуманах дуьненахь Дала хьуна ца магийна долуш долу хӀуманах, хӀуманах Ӏеха а велла, и да а дина, иза бахьана долуш жоьжахати тӀе варх ларве ахьа ша. ومنها, цунах ду хьуна سؤال خزنتها لأهلها. Ай, хазана жоьжахати тӀе хӀиттина долуш долу малаикаш ду иза, жоьжахати тӀехь болчаьрга цара эр долуш долу хӀума ду иза, ай, цунах тӀехь ларве ахьа боху, иза фитнах тӀехь ларве ахьа аьлла, юкъадоху хӀокхе баха. وتوبيخهم, тавбиха бехк баккхар ду. Иза хазанат, иза малаикаша, иза жоьжахати тӀе гӀур болчаьрга боккхуш болу бехк бу иза, كما قال تعالى, Дала Къуръан чохь ма-аллара: كلما ألقي فيها فوج, фавжа тоба ю-кх, иза жоьжахати чу цхьа тоба кхоьссича, سألهم خزنتها, иза жоьжахати тӀе хӀиттина малаикаша хоттур ду цаьрга баха: ألم يأتكم نذير, пайхамар ца веара шуна тӀе аьлла. Шу дуьнен чохь долчу хенахь пайхамар ван а веана, Дала бохург де, Дала ма де бохург Ӏаддита бохуш, шу циге ца кхайкхинера пайхамар аьлла, бехк боккхур бу цаьрга. وقال لهم, кхечу аятехь боху АллахӀ Дала: وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا. وقال لهم, ай, жоьжахати тӀехь болчаьрга эр ду боху, خزنتها, жоьжахати тӀехӀиттина малайкаша: ألم يأتكم رسل منكم, шух болуш геланча ца баьхкинера шуна? Ай, хӀора къоман юкъара веана геланча ву. Шух болуш шуна геланча, пайхамарш ца баьхкинера, элчанаш ца баьхкинера? يتلون عليكم آيات ربكم, Делан аят шуна доьшуш, وينذرونكم لقاء يومكم هذا, хӀокху денах шу лардеш, ай, шу Дала дуьхьал хӀуьттар хилар хӀокху денах шу лардеш, Дала дуьхьал хитташа, шу жоп дала дезий шуна хоуьйтуш, пайхамарш ца баьхкинера шуна аьлла, бехк боккхур болуш бу. АллахӀ Дала лардойла вай массо а вочу хӀумах. ХӀара доӀа доккха деха ду. ХӀара хӀинца бен доладелла дац, вайн 2 минот бен йисна яц. Вай хӀара, иншааллахӀ, юха чекхдоккхур ду хӀара. ХӀинца чекхдаккха вай дуьйлалахь, хӀара даже юха чекхдолу ца долу ца хаьа. Дукха деха ду хӀара. Да, хӀокху тӀехь кхачам бийр бу вай тахана. Дала диканца бекхам бойла.